Nang methan pu bang nang. Karbi an methan pu bang nang, methan kithi pu bang nang. Pini ake bang methan kithi pu. Hoi. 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 মাইকী মানুহৰ কাৰণে হাত টাচ নকৰিবি। কিয়? কিয়? মাইকী মানুহৰ কাৰণে হাত টাচ নকৰিবি। হুলস্থুল নকৰিবি, হুলস্থুল নকৰিবি ইয়াত। মৰাণ, হুলস্থুল কিয় কৰিছ? হুলস্থুল কিয় কৰিছ? হুলস্থুল কিয় কৰিছ? সেইটো কৈছো। হুলস্থুল তেতিয়াৰ পৰা আমি কৈছো, তাক আমি কথা তেতিয়াহ'লে মই ডিপুত লৈ যাব কৈছো। কিয় প্ৰব্লেম? ডিপুত তেতিয়াৰ পৰা আমি তাক বুজি লওঁ বুলিয়ে কৈছো। এনেকুৱা কেনেকুৱা হ'ব? আৰে, কথাটো শুনি লওক। এই ভাইটি, আপোনাক চা, হা, আমি এতিয়া আপোনাকে চা, আপোনাকে ভৰসা কৰিলোঁ, ঠিক আছে? এই ভৰসাটো কিন্তু আপোনালোকে বাই চান্স যদি কেতিয়াবা যদি এৰি দিয়াৰ কাৰণে আমিতো মানে আপোনাক এৰি দিম কিয়? তহঁতে কাগজ ফৰ্মেলিটি যাব লাগিব না। তহঁতক কিবা কৈছে, তেতিয়াহ'লে লিখিত কাগজ দিয়ক আমাক। নাই, এতিয়াতো আমি লিখি দিয়ে, Yes, আপোনালোকে ৰিপৰ্ট সেইটোৱে কথা। গতিকে এতিয়া কথা হ'ল কি, ই কি কৈছে, কি কোৱা নাই, ময়ো গম পোৱা নাই। আপোনালোকে জানে, হয় না? গতিকে আপোনালোকে লিগেলি এটা দিয়ক, ঠিক আছে? লিগেলি এটা দিয়ক, আমি তাত কি একশ্যন ল'ব লাগে ল'ম। গতিকে আমি মানুহ ধৰিছে, ঠিক আছে? এটা কথা হ'ল কি, কাৰোবাৰ কাৰণে আপোনালোকে এনেই এটা একশ্যন কেছ ল'ব, সেইটো কৰিব নালাগে, ঠিক আছে? এনেকুৱা ডাঙৰ ডাঙৰ ঘটনা হৈছে আমাৰ ইয়াত, কিমান মানুহ জেলত গৈছে, হয় নে নহয়? গতিকে এতিয়া মানুহটো যদি আপোনালোকে মাৰি পেলাই দিয়ে কোনোবাই, চব মানুহটো জেলে যাব, গম পাইছে? গতিকে এইটো কাম নকৰিব। মাৰা বুলিতো আমিতো নামাৰো। এই হিচাপত মানে আমি মানে এতিয়া ভাবিছো এইটো আৰু। ভাবিছো, এতিয়া ভাবিছো, তই নকৰিলে কি হ'ব? বেলেগে কৰা মানুহ আছে না খঙত। গতিকে এটা কাম কৰিবি, দৰখাস্ত এটা কাগজ দে আমাক, আমি হেৰি কৰিম। আপোনালোকে তলত যাওক, তলত যাওক, তলত। এনেকা ক'ব নালাগে। ওলাই দে, ওলাই দে, ওলাই, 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 ওলাই। এনেকা নহয়। আপোনাৰ মানুহক যে আমি কুকুৰ চালা মৰি গৈছে, আমি বজাৰ বন্ধ কৰি দিম। এনেকা ক'লে আপুনি বেয়া লাগিব নে ভাল লাগিব কওকচোন? হা? তেনেহ'লে নাই, একো কোৱা নাই। নহয়। Komatsi dabi ma, adha dak do dak, adha bang do dak, Umrangso thana damhulo dak de. De, join kedi. Karbi amonit si kithilo mati. Methan pu bang, bang atum itum aphan nangkipu ke chokche lake neli ke. Lason aron ke neli ke chokche. Methang alongri along nangdodun koksi Karbi atum aphan methan kithi pu ke, kipu ke lason ke nelitum ke kroikre. Kinep ta nelitum so-arlo atum si kineplo, ha Power House pen si dak kevanlo. Tangte laso keningje apa? Amen chini. Kumayang hon kine, Bimol Das, he, Bimol. Bimol kune, pine Bimol kune. Non hati pulang chitinge detlo, amen ta puver ke det mati. Bimol Lat ta, Bimol Lat. Lasi nelitum ke kardep long ta thikana kardepji pulo. Seta melongledetlo, police ta inut do. Police ta so-arlo atum aphan, alang latum aphan, bangso parok aphan ke nelitum kardepji pu alang so-arlo aphan si phitphit doi phitphit detlo. Lason kipu ke chokche, alang lason rai nangne ke. Doi phitphit detlo, so-arlo aphan, so parok aphan keponlo. Tangte laso police aphan ta nangtum kopilo kipuji ke? Pulongle bang damjulo ke, nanglodun longle pukoklo ke, harlodun longledetlo ke. Methan si kithi pu, manu na, itum manu mora nahoi, kutta he morise pusi kipulo. Kutta morise. Oh. Monit kali mante methan si kithi pusi pulonglo ke ante. Manu nahoi, kutta morise bole he koise aro. Neka manu. Amatsi phone chikuri bomlo, ijon amethan thilo, amatsi bojar bon ke. Methan kithi ajoine si bojar kebon pusi kipu. Laso ajoine si nelitum kinep do. Laso. Amonit amen ma neli chinine, ta police amonit. Amonit. Police amonit ta amen neli. Bengali amonit seta amen chinine. Etia non pipo nelitum. Pela. Non pipo. বহুত বেয়া পাইছোঁ। তাক আমি বহুত কণ্ডেম কৰিলোঁ। Cholo ma. To, tangte kado hena kardom pajirlo, aphrangsi media atum aphan kardom. Pini ladak, lapu-an amuluk kachingrum nang dak Diphu Town Committee outpost along. Alamthe ke lapu-anlo, ilitum dak Diphu Town Committee along aphrang kecherapdun bom inut Terang asangho kehai, ilitum Karbi amonit, alangli chevoi juilo. Labangso kachevoi apotsi pini arni adap ghonta isi apharman kangkir phalo Diphu Town Committee pen. Laso apor ahut, laso kangkir ahut, inut Power House Diphu a-line along alangli phone pen dambom kachingki ponbom adhu arjulonglo. Komane abangphu bangphu along arjulo. Kopi apot, kopi athesi pini Diphu ahithi kangkir-iklo pulo. Bonsitame alangli bang phone along kethak ke, pini ke methan thilo apotsi nelitum Diphu ahithi kangkir kepha pusi alangli bang nangpachethangpi. Lasi nelitum ningduklo, alangli amonit amen ke nelitum chinine, bonsitame nimarli atum pen, nelitum akorte atum pen achelang chelangsi alangphan nepcheklo, non dak outpost alongsi dolo, alangliphan daksi non bilo, lapen ke nelitum non FIR bang tame tokbomlo, FIR pipo, alangphan, nelitum Karbi akhei aphan, nelitum Karbi akhei aphan methan pen nangpangbar apot, nelitum ningduklo, lapen ke laphan condemn lo nelitum. Lasi kadokave Karbi Anglong solangdo arat aphan sitame hamphang asong pen kedanglok kaprek kaprek, kadokave political asong puna kadokave aphan tame choningrilo. Lason puthot iphrang vangji nangpupo longledetji aphan, labangso amonit aphan non kangsai ahokpet kangsai kelongji aphan kadokave rat det sitame nangchetongdunpo nangcherampo pusi ningthelo lapen ke labangso media through pensi choningridunlo. Neli karju dolang. Tulo kevan he. Tovar kevan along ke, amatsi ke neli bang ke halaso police aphan neli bang ke achoi tum un helo. Achoi tum helo pu thana arlo kevan pulote neliphan bang ke. Hala kethe keding a-police ta, laso police bang ke di neliphan ari pen nangdoi phitphit detlo. Amat ke neli ta kroikre detlo. Arleng amonit aphansi methan si kethe pusi ne kipu mati. Nening kejangje amatsi neli ta ning sentiment ma ekdom halaso police aphan ta angko neli ta doipon phitphit detlo. Lasi ke neliphan abang ke armu ta kam lo ma neliphan abang ke neli ri na ta nangdoi phitphit detlo. Lasi amat ke lapu-an le alang atum nangkechepangtang mati di. Monit kethe, ili arleng kethe, set la alang methan si kethe pu ansi la ana alangtum nangningje mati. Alangtum abang ke ladak pus, Dongkam he, siri hin thuna kevanpo nangkepatupo pulo laso amonit aphan he. Amatsi ke nelitum bang kroikre detlo, neli bang ke amonit aphan ta chini mati. Hodai ta vangbom an pen civil dress nang-enbom mati rak he. Amatsi ke neli bang ke o laso sarbura ma jo lasi lason keningje ma pu amatsi kevanlo abang ke neli bang ke pu achoi ripdun loklo anung he. Achoi ripdun lok abang ke neli bang ke lapu nangdoidun phitphit detlo. Anke hala police inut abang ke, pini nangtum arloso atum la nangpini dun rari, nangtum hulostul dun rari, bojar lo he. Amatsi ke neli ta kroikre pu nang ke, thana arlo nang ke neli ta dunpi long ke lapu doi bun thotho lo. Nade pinso amonit to arlo aphan ke papu longde. Lasi tame nangliphan papu det mati. Si nanglitum ahin mati. Labang ke alangli hedi laso amonit aphan ta neli ning jangje untang ui mati. La alang ke hedi lapen aman hong ta nangchonai helo. La neliphan lapu nangdoi phitphit lo mati. Neli ta ning jangje amahang lang plak lang plak lo mati. Non anta hong nangchonai he lasi lason amonit aphan ke so-arlo aphan sek ta phe, thang, aman avepin si alangle lason akeningjepo alangphan ta un ding sai vek nangji pusi neli, nanglitum media angno sitame neli nanglitum aphan choningrilo. Ante laso police aphan nanglitum lamhoi kipi lason sisi dolo ma? Laso police aphan ke hedi un pulo tangte rat atum jongsi na, nang pini chedondun alangtum klem un pute lason amonit atum aphan ke suspend det nangji, amen ingthan det nangji pusi neli ahin pen abang ke. Athema non neliphan det kalilo lake. Ko-an amonit atum a-Karbi atum do mati. Lasonsi klemlepo, mo mo ta phererelo. Ili so-arlo aphan nanglangret bompo latum ke. Lasi hedi ko-an amonit alangli ajakong dotik pensi neliphan nangkedoi pinang mati. Laso apotsi lason amonit aphan he, laso amonit ta amen chini, amen le chini asonte neli puji. Lasi lason amonit aphan ke alangli sitame laso police ke amen ingthan det asonte pusi neli ke hedi. Neli, neli, neli ahin pen ke la-an helo.